Пии аймаандағы катанка итчең цехта 2000 чылда улуғ суулас турҷаң. Аның пис пӧлігінде тоғынҷылар кӱннің саймаң чоохтанҷаңнар. Че пӱӱнгі кӱнде мында істенчеткен кізі саны ікі хати хызырыл парған. Прай тоғыстарны тӧрт ле кізі толдырча. Ол санда пір ирен кис маймахта сырлап хатырча. Че ол пеер чахығлар ла полза кил парадыр. Мындағ алызығлар халғанҷы 2 чыл аразында кізілер кис маймахты тың на албин сыхханынаң палғалыстығ. Улуғ сылтағнаң пӱӱл катанка идер тоғысха декабрь айда ла кірерге киліскен. Итсе чуртағҷылар пеер хой тӱгін чыл тооза ағыладырлар. Катанка идерге кӱскӱде ле хырығылған тӱк алылча. Пу ой нимес тоғыста чииттер тудылбинчалар. Мындағы катанкаларны улуғ пілістіг ле кізілер итчелер. Аалдағы чуртағҷылар мында иділген кис маймахха тың чӧпсінчелер. Пееде районнаң, пимокатныйдаң ал полғам. 3 чыл уже кис парим, но ещё подшивать полбин парим. Анаң подшивать полза, дальше кизем. Анзы теплее, хайди-да. А мында пірееде чуғҷах полып парчалар магазинде. Анда уже знаешь, что ол, ниме, халын арах полар. Пиидегі катанка итчең цехта ідӧк аалдағы чонға чорғаннаң пасти чылығ кип-азах паза мелей дее тігілче. Аңҷыларға паза палыхчыларға ӱннетен ӧдік істіне кисчең чулухтар тимнелче. Кізілернің аймах чахығлары хоостыра ідӧк тоғыс апарылча. Мында фуфайканы 1300, 1400 салковайға алып аларға чарир. Хамзол 1200 салковайға тур парча. Катанка паалары аймах: 1200-тең пасти 3300 салковайға читіре. Кис ӧдік ідӧк кізі хазиина уғаа тузалығ. Мин уже хаҷаннаң сығара кис парим соох. Хар чаап парғандох, катанка кіріп алғам. Так что соохта даа уғаа улуғ туза. Палаларға кирек, минің внуктарым Абаканнаң килзе, пір улуғ миннең тиң уже. Минің мынзымны кизібісче. Ой, удобный тіпче. Сибирьдегі соох хысханы тобырып аларға катанка ла чахсы полысча. Аннаңар Хакасиядағы улуғ-кічіг пу кис ӧдікті хаҷан даа кис чӧрер. Пиидегі катанка итчең цех республикада чалғыс ла.